Di lagi bikin apa nih? Orderan dari Grab. Oh, orderan dari Grab ya? Iya. Alhamdulillah. Apa aja nih orderan ini? Botol 1 liter 1, botol 500 ml 1. 1 liter 1 sama 500 ml 1. Alhamdulillah. Habis hujan seharian, ada orderan Grab. Mulai berhenti hujan. Seger banget ya. Alami juga bagus.